Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bu saat yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte aktual meseleler etrafında laf etecekmiz ve farqlı suallerni kötermege planlaştırdıq. Amma biz daima yayınlarımıznı Qırım haberlerinden başlayıq. O sebepten bu yayınnı da istisna yapmağa istemeyim. Keliñiz, işte, bazı haberler aqqında sizlerge, işte, malümat bereyik. Misal olaraq, bugün kene Aqyarda bir Aqyar sakinini on beş yıl apis cezasına marum bıraqtı Rusiyeniñ apishaneleri, Rusiyeniñ işğalci mahkemeleri. 45 yaşındaki er adamğa, degenim kibi, on beş yıl apis cezası ükmü çıqarıldı ve qabaatlavlar Daima olğanı kibi, casuslıq. Casuslıq boyunca kene böyle, işte, davanı FSB Qırım sakinine qarşı esassız bir şekilde, elbette ki, tizdi. FSBniñ degenine köre, sanki dersin mabüs Ukraina istihbarat hızmetleri ile bağlanğan ve çoq vaqıt keçmegen, keçmeden Rusiyeniñ İşğalci arbiy noqtaları ile alâqalı malümatlarnı Ukraina istihbaratına, işte Qara deñiz donanmasınıñ gemileriniñ bulunğan ve bazlaştırılğan yerlerini, aynı zamanda işte bu Bonnevıy qoralarnıñ yerleşüv yerlerini ve Qırımnıñ işte bir çoq diger vilâyetlerinde rus arbiy quvetçileriniñ, rus arbiy tecizatlarınıñ yerleşim yerlerini Ukraina istihbarat hızmetlerine, yani Ukraina SBUsına malümat bergen, dep ayta FSB hadimleri. Sanki dersin, bularnıñ episi Ukraina istihbarat hızmetine dronlarnen ve roketlernen bu yerlerge ücüm etmek içün kerek edi bu koordinatlar. İşte, delil olaraq rus quvetçileri tintüv vaqtında tapılğan Ukraina bayrağını, işte, tış pasaportnı ve aynı zamanda, işte, Birleşken Qırallıq bayrağınen bir, işte, böyle kâğıt tapqanlar ve sanki dersin bu kibi Deliller onıñ casus olğanını ispatlamağa yeterli eken. İşte, bundan ğayrı, on beş yıldan ğayrı er adamğa 200 biñ ruble para cezası ükümini çıqardılar ve casuslıqta qabaatlıp, on beş yılğa apis cezasına qapattılar. Aynı zamanda hatırlatmağa isteyim ki, aman-aman bir qaç kün evelsi kene Aqyarda 48 yaşındaki bir er adamnı Qanunsızca 21 yıl apis cezasına, demek, marum bıraqtılar ve onı da Ukraina menfaatına, Ukrainanıñ yardımına casuslıq yapqanında qabaatladılar. Asılında, bu sentâbr ayından başlap artıq beş kişiniñ bu dava boyunca tutulması ve emen, yani tezden qabaatlanması. Mına, hatırlatmağa kerek ki, aytmağa kerek ki, soñki vaqıtları rus işğalci quvetçileri memuriy protokollardan ziyade insanlarğa qarşı, insanlarğa binaen cinaiy protokollar, yani cinaiy davalar tize ve bu cinaiy davalarnıñ esası şudır ki, insanlar işte ya Ukraina istihbarat hızmetlerine işte casuslıq yapa, ya insanlar Ukraina istihbarat hızmetleriniñ bergen talimatlarına tayanıp, farqlı Qırımnıñ yerlerinde demir yollarında rus arbiy noqtalarını ve ilâhre diversiya yapmağa tırışa, ya da işte rus iqtidarını zapt etmege tırışa. Asıl da bu kibi vahşiy, uzun müddetli cezalar bu üç dava boyunca berile ve iç bir delilleri olmağan, sadece işte eski ukrain pasaportını tapqanları sebebinden insanlarnı, ya, ya kimde yoq ki bu eski ukrain pasaportı? Sonuçta, Qırım Ukrainağa ait edi, Ukrainağa da ait ve 2014 senesinden evel insanlarnıñ elinde ukrain pasaportı bar edi. Ale daa bar, işte, işğalcilerniñ ketirip bergen bu ausvaysları farqlı, insanlar almağa mecbur qaldılar, amma ukrain pasaportlarını ne yapsın insanlar, barıp yaqacaq alları yoq ki, yani elbette ki. İnsanlar, işte, çeşit türlü vesiqalarnı ellerinde tutalar. Yani eger er insannı, Qırımda olğan er insannı sırf Ukraina pasaportı olğanı içün tutıp casuslıqta qabaatlaycaq olsa rus işğalcileri, bir buçuq million insannı tutmağa mümkün. Bir million insannı, bilmeyim, biraz daa az belki, yani bir millionğa yaqın insannı tutmağa mümkün. Bilmeyim, bütün qırımtatar halqını toplayıp tut, tutmağa mümkün, sırf ukrain pasaportı olğanı içün casuslıqta qabaatlamağa isteseler. Yani bu ne aqta ayta? Bu şu aqta ayta ki, yani bir de bir davada qabaatlamaq içün insanlarnı cinaiy davada qabaatlap, olarğa on beş yıl, 20 yıl apis cezası bermek içün, işte, işğalcilerge çoq da fazla delil, çoq da fazla manaçıq kerekmey, ukrain pasaportınıñ mevcudiyeti olar içün yeterli. Yani mında mantıq aramağa da Çare yoqtır, çünki mantıq da yoqtır, sayğılı arqadaşlar. Ne yazıq ki, öyle bir şaraitlerde halqımız yaşay, amma bu iç bir vaqıt şu demek degildir ki, muqayt olmağa kerekmey. Elbette ki, kerek, elbette ki, bu tutulğan insanlarnıñ ekseriyeti bir de bir şekilde belki özüniñ fikirlerini beyan etkendir, bir de bir şekilde belki de, işte, açıq bir şekilde Ukrainanı desteklegenini ya da aksine Ukrainanı desteklegenini aytmağandır, amma, işte, ruslarnı desteklemegenini aytqandır ya da bunı bir de bir şekilde köstergendir, bir yerge layk qoyğandır ve ilâhre, ve işğalciler bu şekilde er angi bir böyle farqlı fikirlerni taşığan insanlarnı tutıp, işte, apishanege qapatalar. Yani bu ne manağa kele? Er alda muqayt olmalı, ne yerde ne yazğanıñızğa, ne yerde angi postqa layk qoyğanıñızğa, angi yerde, işte, böyle izaat yazğanıñızğa lütfen diqqat etiñiz, lütfen muqayt oluñız, işğalcilerge manaçıq bermeyelim. Zaten, çoq sayıda bizim siyasiy mabuslerimiz apishanelerde bulunalar, olarnıñ Bazılarınıñ sağlıq vaziyetleri pek ağır ve ümüt etemiz ki, bu miqdar çoqlaşmaz. Ümüt etemiz ki, işte, siyasiy mabuslerimizniñ sayısı çoqlaşmaz ve bu sebepten, işte, er kesni ayrıca böyle muqayt olmağa çağırmağa isteyim, sayğılı arqadaşlar. Elbette ki, bu cenk, elbette ki, cenk şaraitlerinde çoq, işte, acı, Çoq yaman adiseler ola, vaqialar yüz bere, amma bizler elimizden kelgence saqlanmalımız. Bizim birinci vazifemiz halq olaraq saqlanılmaq, halq olaraq menligimizni qorçalamaq, ana tilimizni qorçalamaq, medeniyetimizni, urf-adetlerimizni, işte, bizim, işte, şahsiyetimizni ve, işte, qırımtatarlarnıñ ömür körüşleri, işte, bu bular bizlerni biz yapqan şeydir. Zaten ruslar tarih boyunca halqlarnı mankurtlaştırmaq, tamam ile özüniñ menliginden boşatmaq içün farqlı assimilâsyon politikalarını, demografik yapını deñiştirme politikalarını devam etti, devam ettirmege de işte köremiz, şimdi de devam ete bu politikalarını. Amma biz ne olsa olsun, er daim sürgünlerge baqmadan, işte, Farqlı zulümlerge baqmağadan ayaqta qaldıq ve bizim içün şimdi de müim olğan, eñ azından saqlanılmaq, saqlanılğanından soñra aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi yöñelişinde mücadelemizni devam etmek. Mında, ana qıtada bu mücaledelini yapmaq biraz daa qolay, daa, işte, serbestlik olğanı sebebinden, em de mında bulunğan liderlerimiz iqtidarnen yaqın bağda olğanından sebep çoq işler yapıla, amma, elbette ki, Qırım işğalden qurtarılmasa, bularnıñ iç bir manası olmaycaqtır. Çünki bizim Vatanımız Qırım, bizim toprağımız Qırım, biz Qırımda yatışamağa isteymiz ve Qırımda aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesini isteymiz ve halqımıznıñ ekseriyeti zaten ana Vatanında ve Qırım işğalden qurtarılmasa, bularnıñ bizim yapqan faaliyetlerimizniñ iç bir manası yoqtır. O sebepten bugün er taraflı em Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını mındaki işte askerler olsun, işte bizler olsun yaqınlaştırmaq, Qırımda bulunğan vatandaşlarımıznıñ vazifesi birinciden saqlanılmaq, özüni saqlamaq ki zaten bu yapıla, çoq şükürler olsun mında halqımızğa işte %99-ı özüni saqladı, bu çoq güzel bir şey, bizim halqımıznıñ işte şerefini ve namusını daa bir kere köstergen bir noqtadır bu. Ve bu sebepten, yani, kompleks çalışmalar devam ete, sayğılı arqadaşlar, başqa çaremiz de yoqtır bugünki şaraitlerde. Zaten, köresiñiz, Qırım işğalden qurtarılması içün, işte, Ukraina. Ukraina Silâlı Quvetleri de farqlı, işte, operatsiyalar kerçekleştire, anda-mında ücümler ve ilâhre yapıla. Bular yeterlimi? Elbette ki, Qırım işğal işğalden qurtarılmağance yeterli olmaycaq, bunı er kes añlay, amma er, eñ azından bu adımlar, 2022 senesinden evel yapılmağan adımlar bugün yapıla ve belki de bu yañı yapılğan faaliyetler, yañı atılğan adımlar tamamen farqlı neticelerge ketirir, çünki diplomatik şekilde Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı siyaseti çalışmağanını, mında doğrusını aytacam, kördik. Yani bu büyük cenkke ketirdi. Duşmannı uzlaştırmaq, bu duşmannı işte añlaşa bilmek kibi Avropanıñ, ğarbiy memleketlerniñ, atta bazı yerlerde Ukraina iqtidarınıñ da işte niyetleri 2022 senesi duşmannıñ daa da tecavuzcı olmasına ketirdi. Ne yazıq ki, bunıñ olması içün işte vaqıt coydıq, 2014 senesinden başlap. Amma artıq işte bu vaziyettemiz, artıq bu vaziyette bir de bir şekilde bu quyudan çıqmaq kerek ve çıqamız da zaten, er kes elinden kelgence çalışa. Sayğılı arqadaşlar, bu yayınnı biz Milliy Meclis azamız ve jurnalist Gayana hanım Yükselnen devam etecekmiz, zaten özü de bizle canlı bağda, keliñiz onı selâmlayıq. Gayana hanım, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Gayana hanım, böyle sanki soñki cümlerimni eşitkendirsiñiz dep tüşünem. Nasıl siziñ fikirleriñiz mına yuqarıda aytılğanlar ile alâqalı, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ile alâqalı? Şimdi bir de bir şanslarnı siz şahsen köresiñizmi? Çünki, elbet, biz mucadele etemiz aqlarımıznıñ tiklenmesi, bilmeyim, mında qanunlar qabul etilmesi ve ilâhre, amma Qırım işğalden qurtarılmasa, bunıñ ne manası bar? Çünki ekseriyet halqımız Vatanda yaşay. Sizce bu qurtarıluv yöñelişinde şimdi nasıl körüne sizge şanslar? Men siziñ bütün qonuşmañıznı, bütün spiçni diñledim, Gülsum hanım, doğru aytasıñız, yani müim bir mesele. Aslında ne yapılsa yapılsın, men eskiden de ayta edim, esas netice Qırım'ın işğalden qurtarıluvı, yani bu çalışmalarımızın, işlerimizin esas köstergiçidir, çünki ne yapılsa yapılsın, albuki işler Baya çoq saalarda, baya çoq böyle dallarda yapıla, amma esas netice Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı, bu halqara meseledir. Yani artıq sadece qırımtatar halqınıñ ya da Qırımda yaşağan insanların meselesi degildir, bu tamamen Ukrainanıñ pozitsiyasıdır ve mücadelesidir. Çünki yani bu savaş Ukraina şaraitlerine köre, Ukrainanıñ ortaya qoyulğan şaraitlerine köre bitmelidir. Ve şaraitlerden birisi, esas noqtalardan birisi Qırımın Ukrainaya qaytuvı, Ukrainanıñ toprağınıñ olmasıdır. Qıyın bir mesele, çünki bilesiñiz, muzakereler zaten şu anda Körgenni kibi, muzakereler söz konusu değil. Olsa da, Rusiye işğalci olaraq pek büyük bir basqı yapa, menim şaraitlerimi, menim isteklerimi qabul edeceksiñ, dey. O zaman Ukraina, özellikle Ukrainada yaşağan insanlar deyler ki, böyle olsa, böyle şaraitlernen olsa, bu qadar qurbanların, bu qadar ölgenlerin, askerlerin, sivil insanların, Yani neden manası vardır, nasıl biz bu insanlar neden öldü, biz madem bu bu topraqları verecektik. Ve şu anda bu tür muzakereler söz konusu degil ve yani yaqın zamanda körünecekmi dep yani belli olmay. Bana, maña qalsa, bu vaziyet devam etecek ve tabiy ki, bir çoq beklentilerimiz Amerikadaki saylavlarnen bağlıdır. Anda nasıl vaziyet olacaq, nasıl bir Ukrainaya baqış, Ukrainağa yardımı olacaqtır. Zaten bu hususta, bu alanda Ukraina ükümeti, em Cumhurbaşqanı, em digerleri çalışmalarnı yapalar, yapmağa başladılar, pek müim. Amma umumiy olaraq, yani Qırımın qurtaruvı, eğer böyle bir soñ noqta olacaq dep aytsaq, yani şu anda körünmey. Bazı qonuşmalarda, bazı yerlerde böyle bir malümat keçti, amma tabiiy ki, bir fikir olaraq, yani Qırımın neytral statusında olğanıdır. Yani em Rusiye, em Ukraina oña kontrol edecek, neytral statusında qalacaq, böyle bir. özel bir bölge, askeriy bir bölge ve böyleliknen, böyleliknen savaş bitecek. Yani bu savaşın bitmesiniñ noqtalardan birisi olacaq. Faqat şu anda, şu anda yani laf etilmey bunlar. Yani körgenimi kibi, bu mücadelege, bu direnişke Ukraina devam etecek ve Qırım meselesi bu direnişiniñ esas parçalardan, esas noqtalardan birisidir. Ya bu, bu meraqlı asıl da mesele, Qırımğa neytral statusnıñ berilmesi. Çünki, bilesiz, men de bir qaç defa eşitken edim bu kibi variantlarnı, bu kibi tekliflerni ve mende sual peyda ola, ya men, Gayana hanum, işte, Refat Çubarov, Mustafa Cemilev ya da digerleri bu şartlarda Qırımğa qaytıp ola bileceklermi? Çünki er alda anda eki devletniñ idaresi olacaq olsa, nasıl olacaq? Çünki ekseriyetimizge Rusiye, işte, davalar açtı, cinaiy davalar açtı, bazılarımızğa ğıyaben artıq üküm çıqardı, işte, sizlerge kirişni yasaq etti ve ilâhre, ve ilâhre, ilâhre. Yani, Bularnıñ çezilmesi imkâniyetini nasıl köresiñiz? Yani, Gülsum hanım, aytqanım kibi, daa bu tür şeyler laf etilmey, amma eger böyle bir status olsa, neytral statusı olsa, tabiy ki, bu tür meseleler, bu tür noqtalar mutlaqa laf etilecek. Yani, normal bir stsenariy olsa, normal bir ketişat olsa, tabiy ki, cinayetke oğrağan, basqı altında qalğan, kiriş yasaqlığını alğan insanlar Episi, nasıl aytayım, temizlenecek. Yani bu tür basqılar, bu tür repressiyalar ortadan yoq olacaq. Tabiy ki, epimiz doğal bir şekilde, normal bir şekilde, peki cinayetçiler, bunı yapqan, insanlarnı zulümge oğratqan, insanlarğa böyle bir basqı yapqan işğalciler, ükümet, andaki olğan ükümet, onlar ceza alırmı? Bu doğal bir sorudır, doğal bir davranıştır. Epimizniñ bunı sormağa aqqı bardır, çünki epimiz evden olduq, evsiz qaldıq. Amma men belesem, eğer bu tür körüşmeler ortaya qoyulsa, mutlaqa ve mutlaqa Qırımların, özellikle qırımtatarların kökenli halq olaraq durumu, vaziyeti, statusı laf etilecek. Bazı insanlardan men şunı eşittim, yani belki Qırım içün bu bir çıqış noqtasıdır, çünki zaten Ukrainağa pek zor işğal altında olğan yeni topraqlarnı qaytarmaq, Qırım, yani eskiden işğal altında olğanı kibi 2014 senesinden beri bir pek zor bir bölgedir işğalin qurtarılmasından, belki bu bir çıqış noqtasıdır ve biz eğer böyle bir teklif kelirse, özellikle uluslararası, halqara toplumdan kelirse, mutlaqa bunı köz ögüne almalımız. Tabiy ki, Budapeşt memorandum kibi olmasın. Memorandum imzalandı, ortaya bazı şeyler qoyuldı, amma cezalandırma mekanizması yoqtır. Yahşı, 2014-te imzaladıñız, on yıl soñra, 20 yıl soñra Ukrainaya saldırdılar, on yıl soñra Qırıma, 20 yıl soñra Ukraina saldırdılar. Peki cezalandırma mekanizması barmı, yoqmı? Yani bu körüşmelerde mutlaqa, eğer bu tür körüşmeler olsa, cezalandırma mekanizması olmalıdır, dep aytalar. Amma, dedim kibi, yani hafif variantlardan birisi, böyle bir stsenariyolardan birisi şu anda laf etilmey, maalesef. Yani, amma eşitkendirsiñiz, Poloniya Tış işleri nazirliginden sanki bir teklif kelgen edi bu Birleşken Milletlerniñ mandatına. Teklif degil de, bunı da aslında mında aytmaq kerek, seyircilerimizge añlatmaq kerek, yañlış añlaşılma oldı, yani o bu Chatham House çerçivesinde böyle-böyle variantlar bar, dep seslendirgen edi. İşte, bazı jurnalistler, meslekdeşlerim, siziñ de meslekdeşleriñiz bunı farqlıca çevirip, işte, sanki böyle teklifte bulundı, dep aydınlattılar. Amma soñra Poloniya Tış işleri nazirligi bunıñ böyle olmağanını aytıp keçti. Şahsen de bizim liderlerimizge bunı beyan ettiler. Amma er alda böyle variantnıñ olğanı aytıldı. Bu variant siziñ fikriñizce mümkünmi ya da biz, biz zaten çoq sert buna cevap berdik, er kes sert cevap berdi, amma sert kerek edimi buna cevap bermek, yani bu variant pek te böyle aqiqaten de qabul etilmezmi, fikriñizce? Yani mesele şundan ibaret ki, Gülsum hanım, aslında işğaline baqacaq olsaq, on bir yıllıq bir protsesstir. On bir yıl, on birinci yıldamız artıq bu işğalniñ ve zaman-zaman Birinci vaqıtlarnı özellikle köz ögüne alsaq, bu tür teklifler kele edi. Farqlı sözlerle, farqlı insanlardan, amma manası şöyle, şöyle edi, Qırım meselesini unutamız, Qırım meselesini dondurmaq kerek, böyle buzlatmaq kerek, bir çetke qoyıp, yahşı vaqıt olğanda, şaraitler deñişkende baqmaq kerek. İkinci versiyonı, Qırım içün bir kontributsiya, yani para meselesini almaq kerek. Madem Ukraina bunı qaybetti, bu topraqlarnı, iç olmasa kârlı çıqsın, yani Qırım içün belli bir miqdarda para alsın ve böyleliknen o qaybını qapatsın. Üçünci teklif, Satmaq sözüne güzel bir laf taptılar, satmaq sözüne kontributsiya deyler. Ekivoke yapalar, bilesiz. O zaman da tepkiler kösterildi, biz Qırımı bazarlıqqa mı çıqarttıq, yani böyle ortaya qoyduqmı, satmaqmı içün, biz para içünmi bütün bunlarnı yapamız? Ondan soñra kelgen teklifler, keliñiz, Qırımdaki vaziyetni tüzelteyik, ortalıq sakinleşsin, ondan soñra Qırımda halq ara yardımı ile, halq ara köstergiçlerle yeni bir referandum düzenleneyik ve bu referandum güya şey yapılacaqsa, ikinci referandum Qırımdaki gerçek vaziyetni köstertecek. Yani bütün bunlar farqlı versiyonlarda, farqlı sözlerle, bazıları sert, artıq unutıñız, bazıları yumşaq, böyle teklif olaraq körüñiz, amma Yani zaman-zaman ortağa çıqalar. Onıñ içün Poloniyadan kelgen teklifi bizim içün yeni olğan degildir. Birinci olaraq, tabiy ki, dediñiz kibi, biz Qırımnı ortağa qoymadıq satmaq içün. Bu pazarlıq meselesi degil ve ya ekonomik meselesi degil. İkinci, referandum ve ya er angi bir ki anda çalışmalar, saylavlar, referandumların keçirilmesi mümkün degil. Çünki köresiñiz, Rusiye suniy bir şekilde anda insanlarnıñ hayatını ve sayısını deñiştire, Rusiye vatandaşlarını anda ketire. İşğalden önce 2 milliondı, şimdi 3 millionğa yaqın ve bütün bunlar episi qıta Rusiyadan, rus çeşitli bölgelerden, özellikle gelişmemiş, depressiv bölgelerden kelgen insanlardır. Yani bu insanlarğa mı şimdi sorulacaq? Yani, tabiy ki, onlar rus vatandaşı olaraq Rusiyağa qol tutacaqlar. Şöyle aytalar, madem siz bunı yapacaqsıñız, bütün askerler çıqacaq, bütün askerler güçleri eski vaziyetke qaytacaq, ondan soñra insanlar, yani anda yaşağan, 2014-ten evel yaşağan insanlar sesini berecek, böyle bir şekilde referandum keçecek. Ve referandum gerçek olğanını, gerçek tabloyu kösterecek. Yoqsa, öyle bölge aldım da, kontrol altında istegenimi yaptım, şimdi referandum yapayıq. Dolayısıyla, yani bu tür teklifler farqlı añlaşıla, farqlı oquna. Men bilesem, Batıdaki siyasetçiler, onlar da özleri nasıl olacaq, nasıl yapılacaq bilmeyler. Ara-sıra böyle sözlerni ortağa atalar. Amma, dedim kibi, böyle bir şekilde, böyle bir vaziyetnen, böyle bir şaraitlernen bu tür teklifler qabul edilmemelidir. E, şübesiz, çünki sonuçta bu da bir pretsedent yaratacaqtır. Yani biz o qadar yıllardan berli Qırım, Ukraina, Qırım, Ukraina dep aytamız ve şimdi bu kibi tekliflerniñ qabul etilüvi, yani bu kibi tezisni biraz böyle sarsacaq, dep aytmağa mümkün. Amma aynı zamanda, mına bilesiz, bu meselelerni devam eter ekende, şunı soramağa istegen edim, tünevin Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy çıqışta bulundı ve dedi ki, on altıncı oktâbr künü parlamentte böyle açıq bir şekilde, milletke, halqqa açıq bir şekilde zafer planını taqdim etecek eken. Bilmeyim, kördiñizmi o haberni, muaqqaq körgendirsiñiz. Çünki bu plannı biz çoqtan berli eşittik. Amerikağa da alıp ketti, andaki siyasetçilerge de kösterdi. Bundan evel çoq beyan etildi, amma biz mündericesini bu künge qadar körmedik. Yarın işte körmege planlaştırıla. Mına siziñ beklentileriñiz neden ibaret? Sizce bu, şimdiki asıl da şaraitlerde Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatına baqacaq olsaq, er angi bir plan bu vaziyetni qurtara bilemi? Elbette, Ukrainada olıp bitenleri, atta Ukrainanen bağlı, qırımtatarlarnen bağlı olıp bitenlerni epsini takip etem. Tabiy ki, bu sözler söylendi ve epimiz bekleymiz. Daa önce bir barış formülü bar edi, bilesiñiz, ap-açıq olğan, on maddeden oluşqan bir barış formülü bardır. Şimdi zafer planı. Men, bilesizmi, Gülsum hanım, pek fazla böyle komple teoriylerge, teoriyi zagovora deyler da buna, böyle gizli planlar, onlara inanmayım. Bazıları bu planlar içün deyler ki, muzakereler devam ete, gizli muzakereler ve Ukrainayı bir bir vaziyetke, bir durumğa zorlaylar, itikleyler. Yani onı bunı, ona bunı yaptıracaqlar, çünki bir şekilde Batı dünyası İstegen amacına ulaşqandır, istegen amacı Rusiyanı yıpratmaq. Ekinci taraftan, bu qadar sürekli askeriy yardımı, maddiy yardımı bermege durumları yoqtır. Onıñ içün bir şekilde Ukrainanı zorlaycaqlar. Tabiy ki, epimiz sabırsızlıqnen ya böyle büyük eyecannen de aytmağa mümkün, bu barış planını bekleymiz, yani teklifler nedir. Faqat, men bilesem, bu barış planınıñ içinde Mutlaqa ve mutlaqa bir mekanizması olmalıdır ve aslında tek Qırım degil, Ukrainanıñ bütün topraqlarınıñ qaytuvı söz konusudır, mutlaqa ortada olmalıdır. Çünki baqıñız, eğer farqlı bir şekilde yapılırsa, eğer, meselâ, bir şekilde denseler, yani Donbass ve ya Lugansk, meselâ, Rusiyada qalsın, Qırım neytral olsun, bazı bölgeler Ukrainaya dönsün, körersiñiz, Ukraina halqı birinci olaraq, Birinci olaraq Ukraina halqı bu tür şaraitlerge tepki kösterecek. Ve özellikle, mahsus onı aytamın, yaqınlarını bu savaşta qaybetken, yaqınlarınıñ esirde olğan, hapislerde, Rusiyanıñ hapislerde olğan yaqınlarınıñ sesi çıqacaq qarşılıq olaraq. Onıñ içün baqmaq isteyim, yani men pessimist olaraq bu plânğa Pessimist olaraq bu plânğa baqmayım, amma tabiy ki, içindeki şaraitler, içindeki maddeler pek önemlidir ve epimiz yarın bunlarnı bekleymiz. Mına, güvenlik, bu telükesizlik garantiyaları aqqında da söz kete, bu NATOğa qoşulma meselelerini, yani taqip etecekmiz, baqacaqmız er alda ne olacağını, artıq yarın Tafsilâtlar olacaq, bizler de yayınlarımızda bu aqta laf etmege devam etermiz. Gana hanım, siznen daa laf etmege istegenim bir qaç müim noqta bar ve keliñiz, işte, derneklerimizniñ Ukrainağa ziyareti meselesini muzakere eteyik. Men, bilesiz, siznen canlı yayınlarımızğa daima çıqqanımız vaqıt sizge ep soray edim, Gayana hanım, ya ne vaqıt bizim dernek temsilcilerimiz kelecek dep, Siz de işte cevap qıdıra ediñiz, kelecekler dep ayta ediñiz ve niayet, çoq şükürler olsun, eki buçuq yıl keçken soñ, eki yıl, eki yıl dep aytmağa mümkün, derneklerimiz böyle resmiy ziyarette bulundı. Siz de işte kelip çıqtıñız, sağ oluñız. Nasıl siziñ fikriñizce, semereli keçtimi, beklenilgen ve planlaştırılğan kibi oldımı ya da belki de Beklenilgeninden daa yahşı ya da daa, işte, biraz zayıf oldı sizce? Yani men bu ziyaretni pek yahşı olğanını, yahşı keçkenini olaraq, keçkenini körem, yani faydalı olğanını dep tüşünemen. Tabiy ki, tabiy ki, em siziñ sorularıñız em aqlımda edi, em tek siz degil, başqalar da soray ediler, qayda qaldılar? Yani bu qadar sıcaq zamanda, savaş şaraitinde bizge kelip, haydi belki maddiy yardımı olmasa da, iç olmasa maneviy destek, yani yanımızda olğanını belirtsinler. Hakikaten bu işler içün baya çaba kösterdik. Biz em Ukrainada, em Türkiyedemiz. Türkiyede de vaziyet böyle, nasıl aytayım sizge, derneklerin arasında dört dörtlük degildir. Amma çoq şükür biz bu işlerni tamamladıq. Şimdi bilesiñiz, Türkiyede derneklerin arasında iki eñ büyük yapı bardır. Birisi Kültür, Türkiye Qırımtatar Kültür ve Yardımlaşma Dernegi, Genel Merkez ve Genel Merkez çerçivesine dernekler kireler, yaqlaşıq 35 dernektir. Ve ayrıca 2014-ten soñra işğale qarşı bu dernekler ve başqa dernekler, bağımsız olğan, ayrı çalışqan bir platformğa keldi. Bu platform temsilcileri keçken afta sekiz, doquz, on oktâbrde Kiyevde ediler. Pek faydalı olğanını tüşünemen. Sağ olsun, bu çalışmalarda, bu organizasyonda em Ukraina Türkiye Büyükelçiligi bar edi, em Qırımtatar Milliy Meclisi ve ziyaretler aqiqaten eñ yüksek seviyede keçti. Baqıñız, bu eyetni. Ukrayina Dış işleri naziri Andrey Sibiga şahsen qarşıladı ve qarşılandı vaqıt stavkadan keldi. Yani askeriy stavkası, askeriy toplantısı bar edi, onı taşlap, onı bıraqıp, 30-40 daqiqağa toplantığa keldi ve anda şahsen körüşti insanlarnen. Ondan soñra Ukrayina parlamentosı spikeri Ruslan Stefançuk yine de parlamento toplaşuvı devam eterken, zasidaniya devam eterken, Onı bıraqıp kelip körüşti. Ondan soñra Qırımtatar Milliy Meclisnen körüşüvi, Ukraina Cumhurbaşqanı Qırım temsilciliginen körüşüvi, Ukrainada yaşağan qırımtatar semetdeşlerimiznen, teşkilâtlarnen, askerlernen körüşüvi. Ertesi kün biz Ukraina Mudafaa universitetke bardıq ve anda pek böyle bilingen, tarihiy, aslında efsaneviy bir general Mihaylo Koval, Bütün işlerni bıraqıp, şahsen, bizzat, yarım kün içinde heyetnen ilgilendi. Yoqsa yanında bir sürü adam çalışa edi, aytar edi yardımcılardan birisine, muavinlerden birisine, sen bunlarla bir baq, men özüm işlernen oğraşayım. Yoq, şahsen, bizzat turdı. Ve tabiy ki, Eñ soñ pek kerekli bir noqta edi. Aslında bunı farqlı da köre edik. Biz daa çoq böyle savaş noqtalarğa yaqlaşmağa tüşüne edik, Zaporojye, Dnipro planlay edik, amma bu sefer olmadı. Amma Buça, İrpenge bardıq. Kelgen insanlarnen şunı eşittim, biz tabiy ki, televizionlarda, medialarda anda olğan qatliamlardan haberdardıq, epimizni köre edik, izley edik, amma mında kelmek, mındaki bu atmosferni, bu tragediyasını, bu zulümni yaşamaq, içinde olmaq bam-başqadır. Tabiy ki, qaytqanda bütün bunlarnı añlatacaqmız. Yani, biraz keç qalğan bir ziyarettir. Tabiy ki, savaşıñ ilk künlerde bunı yapmağa kerek edi. Amma, men bilesem, zor vaqıtta iç bir şey keç olmay, bunıñ devamı kelmesi kerektir. Şimdi ortada böyle bir fikir bar, Qırımtatar dünya kongressini keçirmege ve noqtalardan birisidir, yerlerden birisidir, tabiy ki, Kiyev olmalıdır. Yani Rumıniya, Türkiye ve er angi bir ülke degildir, mutlaqa ve mutlaqa Kiyev olmalıdır. Ve bizim körgenimiz kibi, Ukraina siyasetçileri ve devlet adamları bu fikirni can-göñülden desteklediler, buna qol tuttılar. Yani bu seçimler 2025 senesimi olacaq? Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ toplaşuvında seçimler olacaqmı, olmaycaqmı, bu mesele muzakere etildimi asılda? Bu muzakere Ukrainadaki olğan ükümetnen etilmedi, çünki bu iç meseledir. Amma soruñız doğrudır. Qırımtatar Dünya Kongressiniñ ikinci toplantısı, ikinci toplantısı 2015-nci senesinde keçti, aslında yirminci senesinde olacaqtı, orada kovid vardı, bilmem ne bar edi, şimdi savaş bar, ya pek uzatılğan bir meseledir, bir an önce bunı yapmaq lazım. Bunıñ, bu meseleden er kes farqındadır, er kes bile, er kes laf ete, amma ya şu anda, şu anda yapılmay. Çünki bazı, nasıl sizge söyleyim, iç körüşmeler ve problemler, pek fazla detaylarğa kirmege istemeyim, amma onlar bardır. Amma onlarnı çözüp, mutlaqa bu saylavlar yapılmalıdır. Ve esas yeri şimdi Qırımtatar kongressiniñ, madem Ukrainada savaş bardır, Ukrainaya destektir. Yani bu söz konusu, bu bunıñ aqqında laf eteler. İnşallah, bu işlerni, çalışmalarnı becerecez, çünki şimdi eki taraf çalışa, em Kiyevdekiler, em Türkiyedekiler çalışalar bu mesele boyunca. Yani, ümüt etemiz ki, olur, çünki sonuçta artıq doquz yıl aman-aman keçti soñki Bütündünya qırımtatar kongressiniñ toplaşuvından. Soñra, ğaliba, icra komitetiniñ toplaşuvları semereli bir müddet devam ete edi, soñra, kövidten soñra, olar da, işte, Zoomğa çevirildi, ondan soñra da körüşme olmadı zaten. Yani, siziñ fikiriñiz. Buyurıñız. E, siziñ fikiriñizce, demek, bu neni değiştirecek, ne değişe, ne, bizim, meselâ, beklentilerimiz bundan neden, şahsen siziñ beklentileriñiz neden ibaret, eger Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ nevbetteki toplaşuvı ötkerildi, okey, nasıl bir deñişmeler ola bile, ne bekleysiñiz şahsen? Yani menim şahsiy tüşüncem, Gülsum hanım, bilesizmi, men tünevin Erzincan şeerinde edim, Türkiyede, anda balaban birinci sefer halqara türk diasporasınıñ sempoziumı keçe. Bugün ekinci kün, çalışma devam eteler, men ise ayırıldım, birinci künge qatıldım, tabiy ki, laf ettim, spiç ettim qırımtatar meselesi aqqında. Yani mesele şöyle, bu dünya, maalesef, öyle bir dünya ki, Gülsum hanım, bunı qabul etmemiz lazım, küçlü olan ortadadır. Yani mutlaqa ve mutlaqa küçlü olmaq kerek. Ve qırımtatar halqı bir kökenli halq, bir tarihiy halq olaraq küçlü olmalıdır. Yani bizim ne qadar çoq siyasiy organlarımız, bizni temsil etken iç seviyesinde, halqara seviyesinde organlarımız barsa, onlar küçlü bir şekilde ortağa çıqmalıdır. Biz, yani anda kelgen halqların temsilcileri, er kesin problemi bar. Ağızka türkleri, Selânikten, Batı Trakiyadan, Orta Asiyadan, yani çeşitli-çeşitli meseleler, er kesin kendi derdi, kendi böyle can, can ateşi bardır. Amma bu vaziyette, bu durumda qırımtatar halqınıñ mutlaqa küçlü olğanı müimdir. Dolayısıyla Qırımtatar Dünya Kongressi, madem bu böyle bir bünyemiz bardır, o küçlü olmalıdır ve küçlü adamları atılmalıdır. Yani aqiqaten doğru, 2015-te çalışmağa başladılar, ondan soñra pek sıqı bir şekilde, devamlı bir şekilde Kiyevge kete ediler, bir şey yapmağa tırışa ediler, ondan soñra sanki yoq oldılar. Şimdi savaş bar. Tam ters, yani savaş zamanda siz özün çalışqanlarnı köstereceksiñiz, insanlarnı birleştireceksiñiz, bir şey yapacaqsıñız. Onıñ içün bu tür işler, işlerin müim olğanını dep tüşünemen, özellikle siyasiy baqımından, siyasiy baqımından. Yani qırımtatar halqınıñ sesi küçlü olmalıdır, dep sayaman. Şimdi mında bilesiz, bu sualni bermesem de olmaz, Sonuçta halqnı temsil etken bir gazet, jurnalist olaraq, siz de bilesiñiz, bizim meslegimiz halqnı meraqlandırğan suallerni bermege, bunıñ cevabını bilgen insanlarğa, siz de olardan birisiñiz zaten. Er kes, kimsege, e, kimsege sır degil, Gayana hanum, bunı zaten er kes bile, halqımız da bile, işte bazı derneklerimiz arasında problemler mevcut, e, İşte, farqlı şeerlerde bulunğan dernekler arasında problemler bar, añlaşılmazlıqlar bar, işte, uyuşmazlıqlar bar ve ilâhre. İşte, mında da keldi bir çoq dernek temsilcilerimiz, sağ olsunlar. Söz sırası, er birinen farqlı meseleler etrafında şahsen laf ettim, körüştim de. İşte, olsun Ankaradan kelgen temsilcilerimiz, işte, ilçelerden, Eskişehirden, Konya Dernegi yolbaşçısı, bugün yayınımızda da olacaq özü, onen de elbette ki laf etecemiz, Hamza bey ve ilâhre. Ve men problemlerni körem, bazı problemlerni farq etemiz. Bizim asıl da istegimiz, er bir, er birimizniñ bir olaraq çalışması, çünki kimnen laf etsem de, özara problemler bar, amma er kesniñ ğayesi aynı. Er kes halq içün çalışmağa istey, er kes bir şey yapmağa istey, er kes neticede Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını istey ve faqat özara ne içündir böyle añlaşılmazlıqlar mevcut. Siz yaqından işte bu meselelerni taqip etesiñiz, şahsen Türkiyede de çoq bulunasıñız. Nasıl körüne siziñ közüñizge bu tür meseleler, bu kibi problemler fikriñizce neyden qaynaqlana, olarnı çezmege mümkünmi, biz angi bir Mesele etrafında kene birleşe bilemiz, çünki bizim problemimiz bölüşmemiz. Yani biz bilemiz ki, birleşkenimiz vaqıt bir küç olamız, bir yumruq olamız, amma ne yazıq ki, bunlar bar ve bunlar bir çoqlarnı üze. Şimdi bilesizmi, Gülsum hanım, aslında böyle bir şekilde bölünmek, yani bir çoq teşkilât, bir çoq dernek yapmaq türk halqlarına ait olğan bir çizgidir. Men şimdi bu meseleye kirmege istemeyim pek fazla, amma türklerni alsam, aynı vaziyet. Mına Almaniyadan temsilciler tünevin keldiler, qaç tane dernegiñiz bar dep soraymız, o, deyler, Almaniyada üç yüzge yaqın dernek bar, onlardan bazıları federatsiyalar, bazılar assotsialar olaraq birleşeler. Azerbaycan aynı, qırımtatarlar aynı. Aslında bu türkiy halqın özeligi. Şimdi ben bu tarihiy meselelerge, böyle harakter meselesine, yapı meselesine pek fazla kirmege istemeyim. Aqiqaten doğru aytasıñız, Türkiyedeki derneklerin vaziyeti bellidir. Ve aqiqaten. Yani bazı konularda onların daa aktiv olğanını, daa böyle aktiv çalışqanını bekleymiz. Deñişmeler olmalıdır, deñişmeler olmalıdır, derneklere yeñi qan kelmelidir. Bir de şunı aytayım sizge, Türkiyedeki derneklerin vaziyetini içinden bilmek kerek. Bunlar, yani başqa bir yerden, tışarıdan yardım almağan, böyle destek almağan bir teşkilâtlar. Bir insanlar bir araya keleler, fikirleri aqiqaten qırımtatar milliy davasıdır, qırımtatar ruhudır. Bir çoğu Qurultay ve Meclisniñ ortağa qoyğan prepsentlerden ayırılmaylar, yani umumiy olaraq bunı köreler. Amma çalışma metodları, çalışma stilleri farqlıdır. Ortağa bazı şahsiy düşünceler, böyle istekler, hırslar çıqa ve, tabiy ki, milliy davağa, umumiy bir durumğa bunlar, bütün bunlar zarar bereler. Aslında biz Türkiyede platforma içinde 43 teşkilât, halq cemaat teşkilâtı ve üç vaqıf bar dep aytamız. Onlar tabiy ki barlar, amma er kesin aynı vaziyeti degildir. Şimdi eñ küçlü şeerler, bunlara baqacaq olsaq, Ankara, Eskişehir. Ki Eskişehir ayrı çalışa, ordaki dernek bağımsız ve anda bir çoq adam dernek mensubudır. İstanbul, soñ vaqıtlarda ortağa Konya çıqa dernek olaraq, amma tabiy ki bu yeterli degil. Yani Türkiyeniñ bir çoq yerlerinde, Adana olsun, Antalya olsun, başqa bölgeler, İzmir olsun, qırımtatar, Bursa, qırımtatar dernekleri vardır. Ya onlar niçün, niçün böyle bir tam küçnen çalışıp bir arağa kelmeyler, bu tabiy ki bir sualdir. Amma men şahsen olsaydım, bütün qabaatnı, bütün suçnı tek derneklerge bıraqmazdım. Tabiy ki, onların bazı böyle kritik noqtaları bardır, kritik etilecek, tenqit edilecek noqtalar bardır. Amma tek, tek onların, nasıl sizge aytayım, onların qabaatı, qabaatı belki qaba bir sözdir, ya da onların duruşu söz konusu degildir, ya da sebep degildir. Burada aslında qırımtatar milliy davasına adanğan qırımtatar milliy ruhunıñ ve areketiniñ bütün bunlar davasıdır. Bizim liderlerimizniñ davranışı, böyle bir pozitsiyası pek önemlidir. Çünki onlar aqiqaten, aqiqaten, ben bunı körem, yaşayım, Qırımtatar Milliy Meclisine, qırımtatar liderlerine büyük sayğı duyalar. Büyük sayğı duyalar. Biz Meclis azaları olaraq, yani toplantılarda eñ öñ sırada yer alamız. Onıñ içün onların birleşüvi, onlarla çalışmaları, bazı böyle bir araya ketirmege metodları pek önemlidir. Keçenleri tünevin siziñ Meclis boyunca meslekdeşiñiz Nariman ağa Celâlnen laf etken edik. Zaten özüniñ de Türkiyege büyük böyle bir ziyareti oldı, farqlı körüşmeleri oldı. O da böyle bir şey dedi bizge, dedi ki, işte, Dernekler tenqit etile bilir, amma bizim çoq da tenqit etmege aqqımız yoqtır, çünki özümiz de çoq da fazla bir şey yapmaymız, dep ayttı. Birinciden özümizni tenqit etmek kerek. Bu em Milliy Meclis aqqında, em işte genel, umumen aqqında. Siz bu tür fikirnen razısıñızmı? Göñülnen razıman. Nariman Celâlğa birinciden başarılar tileymen. Aqiqaten pek müim bir seyahatqa çıqtı, bir çoq yerlerde körüşüv yapa. Yani doğru ayta. Birinci olaraq biz böyle ine ya da bir sapını özümizge batırmalımız. Biz özümiz nasıl çalışamız, nasıl mesele etrafında birleşemiz, nasıl böyle bir çalışma stilini ortaya qoyamız, oña, oña baqmalımız. Ondan soñra, er alde, başqalarla qonuşulacaq. Ha, tamam, yani kritik etilecek şeyler çoqtur. Belki daha böyle aktiv, daha hızlı olsunlar dep isteymiz, amma inanıñ ki, yani bazı yerlerde aqiqaten imkânlar yoqtır. Çünki insanlar destek almaylar. Bu vaziyette, yani sadece onlardan maddiy yardımı beklemek doğru değil. Bu vaziyette onların aktivligi, maneviy desteği, çalışmalar, böyle etkinlikler, çeşitli merasimler olmalıdır dep aytaman. Amma, yani bu eki taraflı bir protsess. Kiyevden de Türkiye kelecek, Türkiyeden de Kiyevge. Ve inşallah, yani benim umudım bar, şimdi birinci sefer bardıq. Yani bu tür ısınmalar da aytmağa mümkün, da bu tür çalışmalar eki taraflı. Onlar devam etecek. Ya asıl da mına bazıları çoq merak ete, fonksiyon nedir, yani siz nasıl köresiñiz? Asıl da, çünki, bilesiz, er kes ya şu yapılmalı, bu yapılmalı, bu yapılmalı, dey, bazıları tenqit ete ve ilâhre, amma mında sual peyda ola, ya bular asıl da bu, bu kişiler tarafından, bu qurulışlar tarafından yapılmalı mı, bu onlarnıñ asıl da mesüliyetimi? Yani sonuçta aqılıñızdamı bir vaqıtları böyle Meclis kvartiralar bermesi kerek degen böyle fikirler bar edi insanlarda. Sonuçta Milliy Meclis böyle bilmeyim daireler, evler dağıtqan bir fond degil. Yani bu bir temsiliy organ. Elbette ki, yardım ete bile, bazı yerlerden işte bağlantıları bardır, işte rica ete bile bu zor vaziyette olğan vatandaşımızğa yardım etiñiz dep ve ilâhre ve ilâhre. Amma Milliy Meclis bir fond degil ki, işte insanlarğa evler dağıtsın. Yani bu kibi şey bar. Soñra, işte, dernekler ile alâqalı da insanlarğa deyler ki, işte, bazıları kele, mında bizge ev ya da daire mümkünmi ayarlamağa ve ilâhre kibi. Yani bu asılda ne kire fonksiyonlarğa, insanlar bilsin, añlasın, bunı sormağa istegen edim. Buyurıñız. Asılda bu doğru fikirmi menim beyan etkenim? Doğru, bu çoq doğru bir sualdir, aslında tam içine kirgen bir sualdir. Bundan başlamaq kerek, bu dernekler niçin qurula ve nasıl qurula ve hangi qanunlara köre areket eteler? Yani aslında Türkiyedeki dernekler, bunlar daha çoq böyle kültür, etnik kimlik saqlağanı içün yapılğan bir bünyelerdir, böyle teşkilâtlardır. Buraya kelgen insanlar kendi kimligini, ya qırımtatar olğanını unutmacaqlar. Nasıl unutmacaqlar? Tilni ögrenecekler, tarihnı bilecekler, kültürni yaşacaqlar, Qırımdaki ya da Ukrainadaki semetdeşlernen körüşecekler. Bazı insanlarnıñ Ukrainadan ve özellikle Qırımdan, mahsus onı aytam, Qırımdan 2022-den soñra çıqan insanların, bizim qırımtatarların beklentileri farqlıdır. Doğru, keleler, maña ev berilsin, maña kvartira berilsin, men keçici olaraq bunda tezce Ukraina dokumentlerini yapacağım, Avropaya, Kanadaya gidecem, bunlar bana baqmalıdırlar. E, arqadaş, toqta, Ya sennen başlayıq. Birinci, bu insanlar 2014-ten evel Qırımğa kelgende, sen onlarnı qarşılay ediñmi? Aqiqaten, sen onlarnı bile ediñmi? Musafir olaraq ete ediñmi? Bir şekilde onlarnı qarşılay ediñmi Qırımda? Bu birinci. Ekinci, işğal olğan soñ, onlarnıñ ne olğanı, nasıl vaziyette olğanını bilesiñmi? Yahşı, keldik 2022-den soñra vaziyetke. Keldiñ, Türkiyedesiñ, Türkiyedesiñ. Mında dernekler Bazıları bir çoq böyle merasim tüzeleyler. İsmail Gaspralnen bağlı, tarihnen bağlı, çeşitli böyle vaqialarnen, tarihiy olaylarnen, vaqialarnen bağlı. Sen bu toplantılarğa kelesiñmi? Ya iç olmasa insanlarnı desteklemek içün, böyle arasında, qırımtatarların arasında, salonda, zalda bulunmaq içün Kelesiñmi? Bir diqqat veresiñmi? Yani sen önce özünden başla. Amma pozitsiya şöyle edi, aç insanı toq insan añlamaz. Amma böyle vaziyet degil ki, arqadaş, vaziyet bir-birine sayğıdır, sayğıdır. Ve sayğı iki tarafqa olmalıdır. Men qaç tane böyle vatandaşnı köremen. Şimdi bilesiñizmi, biz Ankarada bulunamız, daa çoğu mında bir genel merkez bar. Çoq şükür, zamanında onlar bir yer ayırdılar ve anda çoq qatlı bina qurdular. Bu binanıñ başlanğıç noqtasını Eski Qırımtatar dernek başqanı Ahmet İhsan Qırımlı yaptı. Nasıl yaptı? Eskiden turizm bakanı edi, imkânları bardı, yer aldı, inşaatqa, qurulışqa başladı. Şimdi ondan kelgen adamlar bunı bitirdiler. Yani insanlarnı bir yerde toplamağa imkânı bardır. Bir çoq derneklerin öyle bir imkânı yoqtır. Burada keleler. Yani bu 2022-den soñra bu dernekten, bu binadan yaqlaşıq 600-700 kişi keçti, qırımtatarlar. Qaldılar, aqiqaten, yani ben buna şait edim. Peki bu insanlar kelip, yahşı, sen keçici olaraq oturasıñ bunda, iç olmasa derneğin bir toplaşuvğa, insanların körüşmesine kelesiñmi? Ya senden kimse istemey çoq şey, iç olmasa kel, yanında tur. Onıñ içün, yani biz samimiy bir şekilde laf etecek olsaq, aytılacaq çoq şey bar. Bizim qırımtatar, amma beklentileri aqiqaten öyledir. Dernekler, bilmem, mağa ev bersin, maddiy imkânları sağlasın, a, Ukraina dokumentlerini yapmağa imkân bersinler, Türkiyede ikamet dokumentlerini yapmağa imkân bersinler, bu qadar. Senden peki ne çıqtı? Sen ne yaptın bu insanlar içün? Sen bu insanların ne olğanını iç olmasa sordunmı? Sadece menim ülkede işğal ve savaş ve bütün, bütün bunlar benim bu duruşıma sebepçidir, dep aytmağa doğru degil. Men tam ters örneklerni de berem, Gülsüm hanım. Tek sadece yaramay örneklerni, negativ örneklerni bermeyim. Men başqa qırımtatarlarnı bilem. Yıllarca, yıllarca bu arqadaşlığını, samimiyetni yapqan, yaşağan, gerçekten can-göñülde yaşağan insanlar bardır. Onlardan bazıları ayaqtalar, Allağa çoq şükür, Alla daa ziyade bersin, maddiy tarafından, maneviy taraf, bazıları zor durumdalar, yardım alalar. Amma samimiyet önemlidir, müimdir bu meselede. Onıñ içün insan birinci özünden başlasın, özünden başlasın, ondan soñra etrafındakileri söylesin dep sayamın. Bu eki taraflı içün keçmelidir, eki taraflı içün. Amma diger taraftan, mına bilesiz, şu mesele de bar, yani seferberlik neticesinde Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qalğan bazı vatandaşlarımız, misal, Türkiyege kele. E, men, misal, sade bir Qırımdan kelgen bir qız olsam, Türkiyege, men tüşünirim, Men mında yañlızım, eñ azından Gayana hanumğa bir telefon açayım, o maña yol kösterir, bazı sualler boyunca yardımcı olur, ya da bilmeyim, Ankarağa keldim, barıp keleyim genel merkezge, sorayım, nasıl yapılacaq ikâmet, ne yapayım, degen böyle de, yani yardımlaşma da olmalıdır da. Mında sonuçta insanlar kele, bilmeyler qayda barmağa, ya qayda baracaqlar, zaten siz barsıñız da. Gülsum hanım, yapıldı, o yapıldı. Birinciden, şahsen menim ve menim ailemi soracaq olsañız, menim Meclisteki vaziyetim farqlıdır. Men mında canlı yayında onı aytmağa istemeyim, amma farqlıdır. Men bu zamana qadar iç bir yerden yardım almayıp da, kendi kücüyle, kendi imkânlarıyla, ailemle birlikte elimden kelgeni yapmağa tırıştım. Baqıñız, savaşın birinci künlerde, sıcaq savaşın birinci künlerde biz çıqtıq, Edirnede, Lüleburgaz, bu sıñırda olğan şeerler, bizim qırımtatar semetdeşlerini qarşıladıq. Onların birinci ihtiyacları, çünki insan apar-topar çıqtı, bir şey yoq elinde. Böyle temel ihtiyaclarını, bilmem, Yani kerekli malzemeler, o ihtiyaclarnı qarşıladıq. Ondan soñra biz nasıl burada oturacağız, Türkiyede, Ukrainada savaş olğanda, Ukrainaya qayttıq. Men o künlerni pek yahşı hatırlayım. 25 kilometrelik sıra Romaniya tarafına tura, Ukraina kirgen eki maşina, onlardan bir tanesi bizim. Ondan soñra insaniy, gumanitar yardımıyla uğraştıq. Kelgen insanlar, tabiy ki, telefon açılsa ya da er angi bir seslense, biz elimizden kelgenni yapmağa tırışamız. Maña bir sürü insan yazdı, Ukraina dokumentlerini yap, şu yap, bu yap. Tamam, arqadaş, men Ukraina dokumentlerini yapqan birisi degilim. Zaten burada Ukraina büyükelçiligi ve konsuluslığı bardır. Amma andaki insanlarnen körüştirmek içün elimden kelgenni yapacam. Bu şahsen menim meselemi soracaq olsañız. Diger ise taraftan, yani dernekleri aqiqaten yardım ete ediler, ete ediler. Ha, hızlımı ete ediler? Çoq organizasyon yüksek seviyede degil, degil, amma ete ediler. Etmey ediler demek doğru degil, ya haqqını aşamayıq. Nedense, bazı dernekler içün böyle qara kampaniya oluştı Ukrainada, bunlar bir şey yapmaylar, bunlar bir şey yapmaylar. Ya yapalar, yapalar, amma Daha çoq yapmalıdırlar. Ve kelgen insan, kelgen insan mümkün oldu, olğanı kibi, mümkün olğanı kibi çevirmeydiler. Elini uzatmağa tırışalar. Tabiy ki, insanların istekleri, beklentileri farqlıdır. İstekleri, yani men dokumentlerimi yaptım, Türkiyede menim qızım yapmadı. Çözüñiz onı. Ya, arqadaş, seniñ Ukraina dokumentleri yoqtır, nasıl çözeyik? Önce seniñ qızıñ Ukraina dokumentleri almalıdır, ondan soñra Türkiyedeki qayıtlarğa baqayıq. Ya da başqa meseleler ve ilâhre. Bundan dolayı, yani umumiyleştirecek olsaq, şimdi geçmişte böyle can ağıruvlar ya da hatalar bizge kelecekteki çalışmalar içün, işbirlik içün daha faydalı olğanı içün. Bir sebep olmalıdır. Yoqsa konuşacaq, konuşmaya başlasaq, o lafı bitmez ve asla ve asla faydalı olmaz dep Ya mına tüşünem. soñ olaraq eki daqqamız atta qala. Aqiqaten de mi mına kelgen vatandaşlarımız özellikle Türkiyede bu ikamet meselelerinde problemlernen qarşılaşa? Çünki Mustafa ağanen bile Türkiyege kelgenimizde çoq vatandaşlarımız kele, işte bazılarını deport ettireler ya da bu Böyle sadece bürokratik suallernen bağlı olğan bir şeymi ve bu kütleviy bir problemmi asılda? Elbette, kütleviy bir problemasıdır. İkamet içün, yani, tabiy ki, bazı problemler bar, amma bazı yerlerde gene de, Ankara, Eskişehir aytacaq olsam, anda bu tür şeyler bir şekilde, ya qolay dep aytmağa doğru degil, amma çezile. Esas problema mında kelgen insanların diplomanı tanınmasıdır, nostrifikatsiya. İnsanlar kelip, bizim insanlar episi eğitimli, çalışqan, çalışmağa hazırlar, amma Türkiyede onların diplomaları keçmeyler, özellikle doktorların. Bunı yapa bilmek içün, yani bir devlet politikası olmalıdır. Aqiqaten bu sistemi değiştirmek qıyın bir meseledir. Ondan soñra qırımtatar halqınıñ vaziyeti, durumu, Ukrainaya yardımı, çünki yardımsız kimse bıraqmalıdır, yani halq sonuçta savaş durumunda. Onıñ içün bu tür kompleksli problemalar tek derneklerin degil, Türkiye ükümetiniñ de Ve yani onları bir şekilde çözmemiz lazım dep aytaman, amma yani yol eğer bir-birine suçlama başlarsa, bu doğru bir yol değil. Biz hatalarnı bilip ya da eksiklerni bilip doğru yolğa ketmelimiz dep sayaman. Yani, işlerimizniñ ardı gür olsun, daa asıl da yapılması kerek olğan çoq işler bar, işte ep beraber bularnı çezip ilerileycekmiz. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, meraqlı subet içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem, nevbetteki yayınlarımızda da körüşermiz. Teşekkürler. Milliy Meclis azası ve jurnalist Gayana Yüksel biz ile canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise yayınlarımıznı yekünlemeymiz, sadece küçük bir teneffüske keçemiz. Zaman informatsion programması çerçivesinde bizim muarrirlerimiz soñki haberlerni siñizlerge ukrain tilinde añlatacaqlar. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve yayınımızğa devam etecekmiz, musafirimizni selâmlamaycaqmız. Körüşkence.